El lepero que entra en una sala de fiesta y de buena primera estaba ya actuando un ventríloco con un muñeco y se sienta el lepero en una mesa y empieza el muñeco a decir gracias y el lepero muerto de risa y otras gracias y venga muerto de risa hasta que de buena primera cuenta un chiste del lepero. Y se levanta el lepero y dice, ¡yo! No te vaya a ocurrir, ¿eh? No te vaya a pasar con los leperos, ¿eh? No me dijiste de educación, de respeto. No te vaya a pasar con los leperos, ¿eh? Y le dice al ventríloco, hombre, usted perdone, usted se calla que estoy hablando con el muñeco.